Hello everyone, kumrígsudung ngok Sebika Paita YouTube channel sopé. Odokké appíng aila dopé ngosin aila dung. Odokké guys, ngolukké sé podo ngolu dung, kedi émpil ngo sati bomgela oying okol gídak, Taji Goying okolo, silo Taji Goying émnang adin kapé émna okol gídak. Odokké guys, silo ngolukké hukurbar émpila adin tíkdak, yigo adin rékol gígang. Émpé koin oying okol gídak, video dém skip mapé katé lubilang, silo kokko mini dekhai biyé. Odokké guys, katong gíyatobong. Ngoluk bari sopé, sé kangkato kangkanopé jara dung ngolukké Tajik dé. Sé kato. Odokké guys, adin rébom takko, odokké Tajik takpang mi urpula tobong, odokké sém kapoyé, kali kil dekhai biyeku, dobokan dobokan amin lubiyeku. Odokké kato guys, sé kale tubong, kale gela opang dokal kapoyé kangkato, kala dokan dung, odokké dokal kapoyé na doporaji dopomaji kal dokan yang kapoma bai guys, émpil dokal kapoyé. Video dém skip mapé katé lubilangka. Guys, odokké ngo adin Jabur Oying émyém ngo aipé dolodak. Ngok méboyana moidé Jabur Oying alang adiné, eg adin. Nolu kokkon comment bilangka. Oke guys, ngo dopoyé, katé luto video dém skip mapé. Odokké guys, kala dokan namnampé oyi dopor agai. Odokké guys, dobo tébit gela ngo yapkur sak bilentung. Odokké video sogol moyebong, video song kapop katomílo like, comment, share and subscribe bilangka. Bye bye.